12 Takarjala constituency amchaio belai kheno samung kaham tangwi tongo amchaini MLA Biswajit Koloi. Obotwi kheno 12 Takarjala constituency khobjak Ujan Goriamara VC Palebanga kamini bridge haikheba jaijor hamya tongmani. MLA Biswajit Koloini twi dulmung bai tabuk pakani bridge swnamjagwi tongo. Haini bagwino amchaini lukurok belai kheno chajakha tai hambai rwlaikha amchaini MLA Biswajit Koloino. Tipra Mothani chaitokma baino mo swnamjago. Ko chini MLA. Oh. MLA khe agi khe norok, bahai khe norok, omtwla si tong ya, gari gora khe sagari. Omo haino hai kheno chwng choli tongo. Ko haino temporary. Koite bisi tongo mano para rom tiro. Omo khe ang ko Beng beng thang. Bahasondra para. Aja. Hingke tabuk khe Tamro samung chwng je nong para ni amchai ni borok no ma hai khe je. Lama kaham emni chwng nango. Hwnkhe gari gura lainani bagwi. Hwnkhe mo kaham no choli thung obo hai ta. Chini MLA no chwng omo kok kwchar naio. Kaham kheno swnamwi pai ri thung. Abo hai ta. Nini sinung khe no? Nini bumung? Ani bumung khe Mongol Debbarma.